سيدنا ومولانا محمد سلم عليه. Bapak-bapak, ibu-ibu yang masih di luar bisa memasuki ruang musala karena sebentar lagi majelis kita akan segera kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لا نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته إلى يوم القيامة أما بعد. Yang kita hormatin dan muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus guru kita Al-Habib Ibrahim bin Abdul Hamid As-Sagab yang alhamdulillah sudah berada di tengah-tengah kita, yang ulun hormati muliakan hadirin wal hadirat jamaah majelis ta'lim rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala malam hari ini diberikan kesehatan, diberikan waktu luang, taufik dan hidayah sehingga dapat kembali berhadir di dalam majelis yang sangat kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu kita curahkan kepada penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita mulai majelis, kepada bapak-bapak bisa untuk merapat ke depan agar yang di luar, yang masih ada di luar bisa memasuki. Kemudian para adik-adik mohon tenang, jangan ribut, baik yang di luar ataupun yang di dalam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, marilah kita bersama-sama menyimak, mendengari ilmu-ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Habib Ibrahim. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim. الفاتحة لروح حبيبنا وشفيعنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى روح سيدتنا فاطمة الزهرة بنت رسول الله إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وباقية أزواج النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الطاهرات أمهات المؤمنين وإلى روح سيدنا الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وإلى روح سيدنا حسان بن الحسين سيد الشباب أهل الجنة في الجنة وإلى روح سيدنا أبي بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر المخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى أرواح جميع أصحاب رسول الله من السابقين الأولين والأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى روح سيدنا الإمام علي زين العابدين ابن الحسين الشهيد وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وإلى روح الأستاذ العظم
الفقيه المقدم محمد بن علي با علوي وإلى روح الفقيه المقدم الثاني وجه الدين الشيخ عبد الرحمن الصدافي بن محمد ملدويلة وإلى رسول الإمام فخر وجود الشيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقل بن سالم وإلى رسول الإمام قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس تلميذه الشيخ خليل بن عبد الأبار وإلى رسول الإمام قطب الدعوة والإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وإلى رسول الإمام جلال بن ضاه بن عمر الصافي بن عبد الرحمن المعلم بن محمد بن علي بن عبد الرحمن السقاف بن محمد مزدل وصوله وفروحهم وخصوصا صاحب كتاب صاحب هذه الرسالة الإمام العلامة الولي الفقيه الحبيب أحمد بن زين الحبشي وصولهم وفروعهم إلى أرواح أهل زنبل وأهل فريط وأهل بكدر وأهل عينات وأهل حريضة وأهل سيون وأهل مشهد وأهل حوطة وأهل غرفة وأهل الشبام وأهل المسيلة وأهل باب السهام وأهل البقيع وأهل المعلى وصولهم فروعهم إلى رسول الإمام الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ إلى رسول الإمام الحبيب عبد الله بن سلم بن ظاهر إلى رسول الإمام الحبيب أبي بكر بن عبد الله بن عبد الله العطاس تلميذ الحبيب محمد بن حسان العطاس والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي إلى رسول الإمام الحبيب محمد بن علي ووالد الحبيب عبد الله بن محمد بن علي بن عبد الله بن شهاب الدين إلى رسول الإمام الحبيب محمد بن عبد الله الهدار إلى رسول الإمام الحبيب محمد بن أحمد بن عمر الشاطري ولروس الإمام الحبيب حسن وأخيه الحبيب سالم ابن عبد الله بن عمر الشاطري ولروس الإمام شيخ الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ ابن الشيخ أبي بكر بن سالم لا روح خليفة الأسلاف الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف ولروس الجر الحبيب سالم بن علي السقاف أبو الشرف رضي بن زيعالي والسقاف للشيخ الحبيب حذر بن محسن بن علي الهندوان ولا روح الشيخ سالم بن أبل بن سمير ولا روح الشيخ أحمد بن عبد المصود نصولهم فروعهم إلى أرواح جميع مشايخنا الكرام معلمين في الدين أن الله يتغشاهم بالرحمة المغفرة وعلى ما نواه سيد الحبيب عمر وعلى ما نواه سيد الحبيب عبد القادر وعلى ما نواه سلفنا الصالحون وأبونا الصالحون وبنية الفتوح والملوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح والقبول والإقبال وصلاح كل حال وعلى هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة. صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إلهنا الحق المبين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيد الأولين واللاحقين إمام الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الطيبين المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين رضي الله عنكم. وقراءة الفاتحة بالبسملة والتشديدات الأربع عشرة وإخراج الضاد من الظاء وليس في الفاتحة ظاء.
Kemudian rukun berikutnya daripada rukun-rukun salat adalah waqiraatul Fatihah dan membaca suratul Fatihah. Setelah kemarin kita menjelaskan tentang takbiratul ihram dan sunnah-sunnahnya, juga dijelaskan sunnah mengucap doa iftitah dan mengucap ta'awud atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim berikut juga dengan saktahnya, lalu kemudian membaca suratul Fatihah. Di pelajaran yang lewat sudah kita bahas panjang lebar itu. Maka kemudian pengarang kitab Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habisyi melanjutkan kepada rukun berikutnya, yaitu qira'atul Fatihah, membaca suratul Fatihah bil basmalah dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Karena basmalah menurut madhab kita Asy-Syafi'i bahagian daripada ayat suratul Fatihah, sehingga tidak boleh ditinggal. Wajib hukumnya ketika membaca Al-Fatihah memulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Adapun mengucap at-ta'awud atau a'udzu billahi minasyaitonir rajim, itu hukumnya adalah sunnah, sudah dibahas di pelajaran yang lewat. Namun membaca bismillahirrahmanirrahim dalam madhab kita Asy-Syafi'i hukumnya wajib, karena ia termasuk ayat daripada suratul Fatihah, seperti yang diriwayatkan di dalam sahih, di dalam riwayat Imam At-Tirmidzi daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beliau mengatakan kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu bil basmalah, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu membuka salatnya dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Atas dasar inilah maka wajib hukumnya membaca basmalah dalam mazhab kita Asy-Syafi'i. Adapun mazhab lain seperti mazhab Malik atau disebut dengan mazhab Maliki, itu mereka tidak mengucap basmalah, bahkan makruh hukumnya membaca bismillahirrahmanirrahim di dalam salat fardu. Ini menurut satu riwayat daripada mazhab Maliki. Sehingga mereka tidak membacanya di saat sedang melaksanakan salat fardu, tidak keras, tidak pula pelan. Langsung setelah takbiratul ihram dan doa iftitah, mungkin ta'awud dulu, langsung alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim sampai akhir. Dan dalam mazhab Abu Hanifah juga ada riwayat dalam mazhab Ahmad bin Hanbal atau Hanbali, membaca basmalah tidak wajib melainkan sunnah, dan membacanya pun dengan suara yang pelan. Itu mazhab Hanafi dan sebahagian daripada mazhab Hanbali. Jadi mereka biasanya sebelum membaca suratul Fatihah pakai basmalah, tapi dibacanya seperti kita membaca ta'awud, yaitu pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu. Tapi dalam mazhab kita Asy-Syafi'i tetap dikeraskan. Kenapa? Karena ada juga riwayat Al-Bazzar di dalam musnadnya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yajharu biha fi salatihi. Adalah alaihi salatu wassalam beliau yajharu biha, mengeraskan suara dengan membaca basmalah fi salatih, di dalam salatnya. Sehingga dalam madhab kita Syafi'i membaca bismillahirrahmanirrahim dengan suara nyaring itu adalah membacanya wajib, mengeraskan suaranya sunnah, karena basmalah bahagian daripada suratul Fatihah. Wattashdidatil arba'a asyarata, dan juga membacanya dengan memperhatikan tashdid yang berjumlah 14. Di dalam suratul Fatihah itu ada 14 tashdid. Jika satu kurang maka bacaan kita tidak sah.
masih belum sempurna, masih belum benar, sehingga kita mesti harus belajar. Di mana saja letak 14 tasydid itu? Pertama, di atas lafzul jalalah daripada kalimat bismillah. Di atas lam lafzul jalalah, satu. Kemudian di kalimat ar-Rahman dan ar-Rahim daripada bismillahirrahmanirrahim, tiga. Ya, ar-Rahman dan ar-Rahim ada tasydidnya, tiga. Kemudian alhamdulillahi di atas lafzul jalalah dari kalimat alhamdulillah, berarti berapa? Empat. Rabbil alamin di atas huruf ba daripada kalimat rabbi, berarti berapa sudah? Lima. Ar-Rahmanirrahim itu di atas ar-Rahman dan di atas ar-Rahim, berapa? Tujuh ya, lima tambah dua tujuh. Maliki yaumiddin, middin di atas huruf dal daripada kalimat yaumiddin, berapa sudah? Delapan. Iyyaka di atas huruf ya dari kalimat iyyaka, berapa sudah? Sembilan. Wa iyyaka nasta'in dan di atas kalimat iyyaka nasta'in di atas huruf ya, berapa sudah? Sepuluh. Ihdinas di atas huruf sad, ihdinas siratal di atas huruf sad, berapa sudah? Sebelas. Ihdinas siratal mustaqim, siratal di atas huruf lam, siratal ladzina, berapa sudah? Dua belas. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walam, di atas huruf dad walam, berapa sudah? 13. Walam dad di atas huruf lam, berapa sudah? 14. Walam dad amin. 14 tasydid, jangan sampai ditambahi dan jangan dikurangi. Biasanya ada yang lebihan, seperti ketika mengucap maliki yaumiddin itu ada yang membacanya maliki yaumiddin, salah itu, maliki yau, huruf ya ditasydid setelah huruf kaf, padahal tidak ada tasydidnya, jadi 15 nanti tasydidnya. Dan ada juga yang menguranginya, bahkan dua kadang dikuranginya. Seharusnya 14 bisa menjadi 12 saja, seperti yang ada pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kalimat iyyanya kadang tidak ditasydid oleh sebahagian orang, tidak sah bacaannya. Bahkan sebahagian ulama mengatakan jika tahu artinya dan sengaja membacanya dengan tidak bertasydid bisa kafir. Kenapa? Karena iyyaka itu cahaya matahari artinya. Kalau kita membaca seperti ini, iyyaka na'budu, iya bukan iya, tapi iyyaka na'budu, kepada cahaya matahari kami menyembah. Wah, udah ente pindah agama, jadi orang Jepang menyembah matahari. Agama Shinto, Shinto gendeng. Agama Shinto nyembah matahari kan, orang Jepang. Makanya benderanya itu lambang matahari ini. Iya. Iya karena abudu, gara-gara tidak ditasydid. Itu kalau dia tahu maknanya dan sengaja mengucapkannya. Lo pian tadi Bib sengaja mengucapkan tahu maknanya. Ini menggambarkan tamsil. Kalau kada ulun gambarkan kada paham pian. Karena itu pada murtad ulun naudzubillah. Ya. Itu namanya fi maqami ta'lim. Kalau fi maqami ta'lim itu jangankan mengucapkan kalimat-kalimat ini, mengucapkan kalimat cerai pun mencontohkan istrinya tidak bisa dihukumi cerai karena fi maqami ta'lim di saat sedang mengajar. Kalau tidak dicontohkan ya enggak ngerti-ngerti nantinya, ya kan? Begitu. Hati-hati. Ada juga yang kadangkala huruf lam daripada waladdaa
mudhallin itu enggak ditasjid. Ada sebahagian yang baca seperti itu. Ghairul maghdubi alaihim waladhdallin. Waladhdallin. Mandolin jadinya itu. Kalau mandolin. Mandolin itu alat musik ya. Mandolin. Nah, bukan mandolin. Bukan dolin, dolin. Itu lamnya di tasjid. Nah, kalau ya-nya dari iyyaka na'budu dengan iyyaka nasta'in tidak di tasjid, huruf lam di kalimat dolin tidak di tasjid, berarti ada tiga tasjid yang dikurangi. Hanya 11 yang dibaca. Kurang itu. Jadi jumlah tasydid di dalam suratul Fatihah ada 14. Nanti setelah pulang di rumah baca sendiri nanti. Kalau perlu direkam di HP. Sekarang kan sudah ada HP, enak. Kita tinggal rekam. Baca. Hitungi nanti tasydidnya. Jangan-jangan ada yang kurang tasydidnya. Iya. Ayo belajar muhasabah, belajar mengoreksi diri sendiri. Jangan ketujuh mengoreksi bacaan orang, bacaan seorang aja kada pas, orang dikoreksi bihimat. Mah, ini jadi imam. Ah, dah. Payah. Wah, sama aja payah. Udah nanti maju, sakanya lebih payah daripada buan. Ini kadangkala gajah di mana di depan mata tidak kelihatan. Semut di seberang lautan kelihatan. Ini keaiban sendiri lebih banyak kadang dari keaiban orang lain. Iya, jadi begitu. Kita lebih baik mengoreksi diri kita dulu sebelum kita mengoreksi orang lain. Kecuali kita sudah mantap bacaannya, kita sudah memperdengarkan bacaan itu kepada seorang syekh, kepada seorang guru, ternyata bacaannya pas, tidak ada yang perlu dikoreksi, alhamdulillah, sehingga kita bisa mengajarkannya kepada orang lain dan bisa membenarkan bacaan orang lain yang keliru. Tapi kalau kita juga masih belum ada yang mengoreksi, kita hanya sekedar menyangka bahwa bacaan kita ini benar, tapi belum tentu didengarkan oleh orang yang paham bacaan itu adalah benar. Nah, itulah pentingnya kita berguru. Tidak bisa kita kalau hanya sekedar baca-baca hanya ilmu dedengaran saja. Enggak bisa itu. Harus bitalaqqi, ketemu dari murid ke guru. Minta tolong koreksikan, minta tolong bacakan, apa perdengarkan bacaannya. Biar nanti kalau ada yang salah dikoreksi oleh gurunya. Begitu. Apalagi wa ikhrajid dadi minadh-dha dan mengeluarkan huruf dot daripada huruf dha. Artinya di dalam Al-Fatihah itu walaisa fil fatihati dha'un, tidak ada di dalam Al-Fatihah itu huruf dha. Jadi jangan membaca dot dengan dha. Beda antara dha dengan dha. Seperti ketika mengucapkan waladhdallin, salah waladhdha, waladhdallin, salah itu. Harusnya walam dolil pakai dot bukan pakai vo. Bedakan antara do dengan vo. Do vo do vo. Beda kan? Ini contoh kias yang lainnya. Karena orang yang membaca Al-Fatihah itu ada kalanya al-fagh, ada kalanya arat. Al-faq itu adalah orang yang man yubaddilu harfan biharfin, orang yang merubah huruf dengan huruf lain, itu namanya al-faq. Ada lagi arat. Siapa arat? Dia adalah man yudghim fi ghairi mawadhi'il idgham, orang yang mengidghamkan huruf bukan pada tempat idgham. Itu juga salah. Tidak boleh si al-fagh dengan si arat jadi imam. Siapa dan apa contohnya yang merubah huruf dari satu huruf ke huruf lain? Seperti misalnya huruf dot dibaca dal. Beda kan makharijul hurufnya? Makharijul hurufnya beda. Makharijul huruf dot dengan dal beda. Waladhdallin. Huruf zal dirubah menjadi huruf jim. Itu arat juga namanya.
siratal ladzina dzal ladzina nyam baca siratal ladzina ladzina atau huruf ha dirubah menjadi ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wah, payah ini. Iya. Enggak boleh juga. Ha dengan ha jauh, beda sekali makharajul hurufnya. Atau huruf ha diganti jadi huruf ka. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Waduh. Ini nih harus belajar juga ini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Waduh, ngalamin suka duka. Ain dibaca nggak? Assalamualaikum. Waalaikum. Ini main wayang atau sholat ini? Ain dibaca nggak? Iya. Apalagi huruf nun dibaca eng. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Asam-asam jadi asam-asam. Arat merubah huruf kepada huruf lain, tidak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Huruf ra-nya enggak pas. Bagaimana ini? Tergantung. Kalau bekelereknya itu parah sampai tidak ada sama sekali makhrajul huruf ra-nya kedengeran, ini kada boleh jadi imam. Tapi kalau bekelerenya khafif, ringan-ringan saja, masih adalah berbau huruf ra-nya, ada apa? Iya, macam-macam orang bekelere itu macam-macam. Ada yang parah kelerenya, bisa jadi huruf ghain, huruf ra jadi ghain. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Jadi ghain. Nah, ini huruf ra jadi ghain ini. Ini kada kawa jadi imam. Tapi kalau ra bekelereknya itu khafif, tidak begitu parah, artinya memang tidak begitu pas huruf ra-nya karena bekelere tadi, tapi masih ada bau-bau ra-nya lah istilahnya. Masih ada kedengaran huruf ra-nya, enggak apa-apa itu. Enggak apa-apa. Karena tidak terlalu parah. Atau mengidghamkan huruf bukan pada tempat idgham, seperti mustaqim, sin ketemu ta bukan huruf idgham itu. Lain huruf nun ketemu mim. Mim ba'd kan, nun ketemu mim, jangan mim ba'du tapi mim ba'd idgham. Ini enggak, sin ketemu ta diidghamkan sama dia, jadi muttaqin. Ihdinas siratal muttaqin, hilang sinnya diidghamkan kepada huruf ta, ini juga tidak boleh. Itu namanya al-sagh, mengidghamkan huruf bukan pada tempat idgham. Paham ya? Nun ketemu ya idgham. Mayyasha. Betul, nunnya kada dibaca lagi sudah. Karena masuk ke huruf ya. Enggak apa-apa, memang pada tempatnya itu. Mayyasha. Iya kan? Banyak. Nun ketemu waw, idgham juga, hilang huruf nunnya. Miwal. Miwak. Iya kan? Hilang huruf nunnya. Memang sesuai pada tempatnya. Nun ketemu ra, mirrab, mir, enggak apa-apa. Kenapa? Karena memang sesuai pada tempatnya. Ini enggak, sin ketemu ta diidghamkan, berarti bukan pada tempat idgham. Muttaqim, enggak boleh itu. Iya. Kemudian thummar ruku, kemudian setelah itu baru ruku. Ya, ruku adalah ayyan haniya bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi. Di sini beliau mengatakan wajibu, dan wajib ayyan haniya, bahwa ia membungkukkan badannya bihaitsu, dengan sekiranya tanalu rahatahu, meraih kedua telapak tangannya yang kanan dan kiri, meraih rukbataihi kedua lututnya. Itu paling minimalnya posisi ruku.
membungkukkan badan, sekiranya telapak tangan kanan dan telapak tangan kiri jika meraih lututnya itu sampai, itu paling sedikitnya ruku. Paham? Adapun paling sempurnanya ruku adalah membungkukkan badan sekiranya tulang belakang dengan leher itu dibentangkan lurus. Tulang belakang dengan leher dibentangkan lurus, bihaitsu yakunani kas-sahifatil wahidah. Sekiranya tulang punggung dengan tulang lutut leher ini menjadi satu hamparan rata. Paham? Kemudian tugas paha dan kaki adalah tegak. Wan yang siba fakhidaihi wasaqaihi, dan hendaknya ia menegakkan pahanya dan kedua betisnya tegak, jangan dibengkokkan. Itu yang sunnah. Telapak tangan yang kanan dan yang kiri memegang lutut, lutut kanan dan lutut kiri, dalam keadaan jari-jarinya ini terbuka tapi tidak begitu lebar, terbuka setengah saja dan menghadap ke kiblat begini. Jangan rapat, jangan kayak gini terbuka, tapi tafriqan wasata ini, menghadap ke kiblat. Jangan begini ruku, dan kayak gini ruku. Allahu Akbar, salah itu. Enggak bukan apa ya, sah-sah tapi keliru, enggak sempurna, enggak dapat pahala sunnah. Begini ruku. Begini. Ya. Terbuka sedikit, jangan rapat begini, jangan begini juga terlalu dibuka berlebihan, tapi begini saja. Ya, biasa-biasa sajalah, menghadap ke kiblat. Paham? Jadi posisi tulang belakang dengan tulang leher lurus rata, sekiranya menjadi satu hamparan, kas-sahifatil wahidah. Kemudian tugas paha dan betis kaki kita diluruskan begini. Ini betis, ini paha, luruskan begini. Jangan begini kan ditekuk. Ada orang ruku ditekuk. Ya Allah, lucu melihatnya ya. Melihat kayak tungging-tungging kayak gitu. Ya Allah, enggak paham dari mana itu mengambil. Mau kita bilang di kitab tasawuf, apa dia kitab Ihya Ulumuddin, sama menyebutkan seperti yang disebutkan para fuqaha. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di dalam kitab Sabilal Muhtadinnya begitu menyebutkan. Enggak paham itu dari mana mengambil. Ulun bingung juga, ada yang kayak gitu ruku. Jangan-jangan ada nih orangnya di sini nih. Kalau ada jangan kayak gitu lagi ruku. Kenapa? Takut kebablasan engselnya. Tenang aja, Allah Ta'ala itu sudah memberikan kepada kita sesuai dengan kadarnya. Jadi tidak akan kebablasan. Kalau ya kena takut engselnya rusak kena sendi yang ada di lutut, ya nanti takut engselnya lumbus, limbah itu doa. Tenang aja, Allah Ta'ala itu tidak mungkin ya tidak pas, pasti pas itu. Ada kadang yang kayak begitu, ditekuk, ruku ditekuk lututnya. Kenapa? Enggak paham. Untung badannya tidak diangkat ke depan kayak gini. Seandainya lutut ditekuk dan diangkat ke depan kayak gini, enggak sah rukunya. Karena itu disebut dengan al-inkhinas. Itu namanya al-inkhinas. Yeah. Lutut ditekuk, dada dimajukan kayak gini. Enggak sah. Karena apa? Dia bisa meraih kedua lututnya dengan telapak tangannya bukan karena menundukkan badan, membungkukkan badan, tapi karena menekuk lutut. Sehingga tidak dikatakan ruku itu. Kayak gini, lutut ditekuk. Kalau berdiri kan enggak bisa meraih kedua lutut telapak tangan kita. Tapi kalau kita tekuk lutut kita, otomatis tubuh bagian atas menjadi merendah sehingga telapak tangan kanan dan kiri bisa meraih kedua lutut, tapi bukan karena membungkuk, karena menekuk lutut. Itu namanya al-inkhinas, tidak sah rukunya. Untung
orang yang rukuk menukuk lutut tadi ada inhinaknya, yakni ada membungkuknya. Coba kalau tidak bungkuk tuh, enggak sah rukuknya itu. Karena disebut al-inhinas. Untung dia tidak, yakni tetap membungkukkan badan. Tetapi orang yang rukuk seperti ini tidak mendapat pahala sunnah. Karena syariat Nabi Muhammad begitu. Kita pernah nanya, ada orang yang menjawabkan pertanyaannya, kenapa kok rukuknya ditekuk kayak begitu? Ada. Beliau tidak mengerjakan itu, cuman beliau sering lihat dan beliau pernah nanya kepada orang yang rukuk kayak begitu. Dia jawabnya apa? Kita itu kalau sembahyang tahu enggak membentuk kalimat Ahmad. Kalau berdiri tuh seperti huruf alif, tuh tegak berdiri. Kalau ruku seperti huruf H. Kalau lutut ditekuk, amun kada ditekuk kada jadi huruf H-nya. Oh, itu. Ketika sujud maka membentuk seperti huruf mim kayak ini tuh. Ketika duduk antara dua sujud membentuk huruf dal, jadi Ahmad. Oh, jadi pian sembahyang mengumpati tulisan, iya kan, mengumpati tulisan. Kalau kami alhamdulillah bukan mengumpati tulisan tapi mengumpati nang ampun ngaran sallallahu alaihi wasallam. Orang kita disuruh mengumpati nang ampun ngaran, orang kita disuruh mengumpati syariat sidin, kadangnya disuruh mengumpati tulisan bang. Ini kisah tersambah huruf, ini nang tersambah huruf. Mumpati tulisan. Iya ngalih pak. Kita disuruh mengikuti Nabi Muhammad, kah tulisan Nabi Muhammad kah? Kita disuruh mengumpati Nabi Muhammad, kah mengumpati tulisan Ahmad kah? Menyambati orang tersambah huruf, ini nang tersambah huruf. Betul enggak? Ada bilang tidak? Nah, jangan kayak gitu lagi ruku, jangan kayak gitu lagi. Nanti cari aja di kitab-kitab fikih, nggak ada lutut ditekuk tuh nggak ada. Aneh-aneh aja manusia ini, macam-macam. Usaid Muhammad bin Ali wal Maliki, beliau rukunya ditekuk, lututnya begitu. Karena yang dibawa nama orang besar, nama orang hebat, muhaddisul asr. Orang yang dikenal sebagai ahli hadis di zaman ini. Beliau meninggal tahun 2005 hari Jumat waktu azan subuh. Luar biasa itu. Ulun kada sempat bertemu dengan sidin karena ulun berangkat hajinya itu tahun 2005. Oh enggak, beliau meninggal sekitar tahun 2005 itu, cuman beliau sudah meninggal kita ke sana. Kalau enggak salah beliau itu meninggalnya sebelum bulan haji, sedangkan kita 2005 berangkat haji beliau sudah wafat. Di kita ketemu dengan anak beliau, Syed Ahmad. Syed Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas al-Maliki. Kita minta sanad Sahih Bukhari melalui anak beliau, minta sanad Sahih Muslim, minta sanad Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah, Sunan Nasa'i. Alhamdulillah, Tirmidzi alhamdulillah kita dapat sanad. Ya Kutubus Sittah kita dapat sanad, Al-Ummahatus Sitt. Itu dikumpulkan di dalam kitab namanya Al-Iqdul Farid. Al-Asanid. Di situ ada semua sanad-sanad tersebut melalui putra beliau yang langsung mengambil dari ayahnya. Ada yang mengatakan Syed Muhammad bin Ali al-Maliki kalau rukuk begitu. Ya kita dengar nama orang hebat ya kita gugup juga. Tapi kan kita tidak sebodoh itu langsung percaya. Ya enggak. Orang murid Syed Muhammad bin Ali al-Maliki banyak di Indonesia. Kita tanya murid-murid pertama beliau. Ada Habib Muhammad Nagib bin Syekh Abi Bakar di Bekasi, aslinya orang Palembang, kemudian beliau ke Bekasi membangun pondok pesantren Al-Khairat. Itu termasuk murid Syed Muhammad bin Alwi Al-Maliki, bahkan termasuk orang dekat dengan beliau. Kita tanya, apa betul ya Habib Syed Muhammad bin Alwi Al-Maliki kalau rukunya begini? Beliau ketawa, lihat, belum praktik depan beliau. Kita kalau masalah ilmu jangan malu ya, saya praktik depan Habib Nagib biar puas nanyanya. Nanti kan bingung kalau digambarkan-gambarkan bingung. Kita kasih tahu begini. Hah? Gak ada kata beliau Syed Muhammad bin Alwi rukuk kayak gitu. Iya, setelah tua. Usianya sudah tua. Mungkin rukuknya kayak gitu karena enggak kuat lagi, tua. Ya namanya orang sudah tua kan? Tulang-tulang sudah mulai melemah, tidak seperti waktu masih muda. Begitu.
Apalagi beliau sudah tua-tua tuh dipakai apa di sini, kayak bengkap gitu, apa namanya, gip apa itu di kakinya beliau gitu. Jadi rukunya kayak gitu bukan karena sunnah, karena beliau tuh tua, badan beliau besar lagi. Oh begitu, iya. Gak ada Said Maliki mau nyuruh muridnya kalau ruku tekuk lutut, gak ada. Habib Naghib yang bilang. Kalau nggak percaya datangi aja Habib Naghibnya langsung sana. Masih ada beliau di Bekasi situ. Murid Syekh Muhammad bin Alwi, termasuk orang dekat dengan beliau. Pondok Pesantren Al-Khairat. Kebetulan istri kita murid beliau dulu. Ipar-ipar kita belajar sama beliau juga. Jadi silaturahim ke rumah beliau. Ya kita langsung nanya kesempatan ini. Nggak ada yang kayak begitu. Paham? Jadi sunnahnya tadi membungkukkan badan, kemudian tulang belakang dengan leher itu diluruskan, dibentangkan sekiranya satu menjadi satu hamparan rata. Paha diluruskan, kaki juga diluruskan, ditegakkan. Kalau kaki dan paha tegak, berarti lutut ikut tegak. Coba tekuk lutut, maulah paha lurus, maulah batis lurus. Kalau lutut ditekuk, nggak mungkin kan? Apa perlu praktek? Eh jangan ulun yang praktek, siapa yang mau maju sini? Ah coba praktek sini. Biar jangan malu dalam ilmu itu, jangan malu. Nah, ya pak. Yang betul dulu. Nah ini contoh yang betul, gak apa-apa ditiru. Itu luruskan coba tangannya tuh. Nah ya gitu. Yang tekuk tadi kayak gimana? Nah itu ditekuk itu. Lucu kelihatannya aja kayak lucu kayak gitu ditekuk. Nah kalau Ali Inkhinas tadi tahu gak? Yang Ali Inkhinas, dia gak bungkuk. Lagi-lagi, tegakin lagi. Nah kayak gitu Inkhinas namanya. Iya. Udah duduk. Mudah-mudahan cepat kawin. Terima kasihnya doa. Didoakan cepat kali. Insyaallah. Jadi begitu. Kemudian disunnahkan ketika ruku itu mengucap tasbih. Subhan rabbiyal azimi wa bihamdih. Hadzal kamal 3 kali. Paling sedikit sempurna tuh 3 kali. Bahkan di dalam kitab Al-Maraqil Ubudiyah syarah Bidayatil Hidayah, ulun pernah baca, beliau menyebutkan al-iqtisar 'alal wahidah makruh. Artinya kalau kita membaca tasbih itu sekali saja bisa makruh. Artinya pahalanya berkurang jadinya makruh. Subhan rabbiyal 'azhim wa bihamdih sekali, sami Allahu liman hamidah, makruh itu. Jadi afdalnya apa? 3 kali. Lebih dari itu 5 kali. Lebih dari itu 7 kali. Lebih dari itu 9 kali. Lebih dari itu 11 kali. Selesai sampai di sana. Tapi kata Imam Subki sampai ila malin mala nihayah. Lebih dari 11 silahkan, enggak ada batas. Amun sembahyang sendirian. Kalau jadi imam jangan kayak gitu. Mikir-mikir sama makmum. Mentang-mentang kata Imam Subki tidak ada batas, oh dia batasnya 100. Kasihan makmum yang di belakang, apalagi kakek-kakek, nenek-nenek yang sudah tua, kasihan kan gitu. Nah itu kalau sendirian silakan, dia mau baca 100 silakan kalau sendirian, tapi kalau jadi imam jangan. Bagi jadi imam itu yang ringan-ringan saja supaya makmum tidak keberatan, hilangan kan makmum ya gitu, mufarakah keberatan akhirnya. Paham? Jadi begitu. Dari mana asal pengambilannya? Daripada hadis ketika turun surah apa namanya? Fasabbih bismi rabbikal azim, surah Waqiah. Itu kan ada di suratul Waqiah. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ketika Nabi diturunkan wahyu, fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang agung. Nabi langsung memanggil sahabat dan berkata kepada mereka, ij'aluha fi ruku'ikum. Nih ingat, saya baru dapat wahyu dari Allah, suratul Waqi'ah,
Fasabbih bismi rabbikal azim. Ini kalimat abadikan dalam rukuk kalian. Baca dia ketika kalian rukuk. Hingga dari sinilah disunahkan kita membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Nah itu asal usulnya kenapa kita membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Itu Maha suci Allah yang maha agung. Subhanallah bihamdihi subhanallah azim. Maha suci Allah dengan pujiannya dan maha suci Allah yang maha agung. Subhanallah bihamdihi subhanallah azim. Itu artinya. Kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, al-azim itu adalah sempurna pada zat dan pada sifatnya langsung sekalian. Kalau jalil itu pada sifat saja. Kalau kabir itu pada zat saja. Tapi kalau azim pada zat dan sifat sekaligus. Azim maha besar. Jalil sama maha besar. Azim maha agung, jalil maha agung sama. Kabir maha besar, maha agung juga sama. Tapi maknanya beda. Itulah hebatnya bahasa Arab. Kalau ngejalil maha agung artinya jalil pada sifatnya saja. Kalau kabir maha agung, maha besar pada zatnya saja. Tapi kalau azim zatan wa sifatan. Zatnya agung, sifatnya agung. Makanya itu yang dibaca ketika ruku, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci Tuhanku yang agung dan segala puji baginya. Paham? Ketika turun surah Al-A'la, ketika turun surah Al-A'la, Sabbihis marabbikal a'la. Itu Nabi lagi-lagi memanggil sahabat, dipanggil para sahabat. Apa kata Nabi? Nih, baru saja saya mendapat wahyu dari Allah Ta'ala melalui Jibril. Sabbihis marabbikal a'la, ij'aluha fi sujudikum. Jadikanlah tasbih ini di dalam sujud kalian. Sehingga ketika kita sujud, kita disunahkan membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ternyata itu asal usulnya. Kenapa kita ketika ruku membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, dan ketika sujud membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kalau tadi al-azim sempurna pada zat dan pada sifat, wajar, sangat cocok dibaca ketika kita sedang ruku, tunduk kepada zat yang maha besar. Kalau para prajurit raja terdahulu hormat dengan raja-raja mereka dengan membungkukkan badannya, apalagi di hadapan Malikul Muluk, raja di atas raja, Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ketika kita ruku dan mengucap subhana rabbiyal azim wa bihamdih, agung, hadirkan keagungan Allah. Saya sekarang nih tunduk ya Rab dengan membungkukkan badan saya separo kepada keagunganmu. Begitu supaya khusyuk, hadirkan kalimat yang kamu baca. Allah maha agung, Allah maha mulia. Nih saya bungkukkan badan saya demi hanya untuk memuliakanmu ya Rab. Begitu, biar khusyuk salatnya. Terus apa hikmah di dalam kalimat subhana rabbiyal a'la wa bihamdih? Tadi kan azim, sekarang a'la. Subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku yang maha a'la, maha tinggi. Kok beda ya? Kenapa bukan di ruku' saja yang subhana rabbiyal a'la wa bihamdih? Kok di sujud? Karena posisi orang sholat yang paling rendah adalah di saat dia sedang sujud. Disitulah paling iftiqar, paling rendah dan paling merasa hina di hadapan Allah di saat kita sedang sujud. Makanya sujud itu at-tadhallul, menghinakan diri, merendahkan diri. Bagaimana tidak? Kepala yang paling atas di antara semua anggota badan kita dan kepala yang dianggap mulia oleh kebanyakan manusia pada saat sujud ditaruh di atas lantai. Iya kan? Kalau orang didorong di bahu biasa, woi kami biasa. Iya, kalau didorong di belakang, woi kami biasa. Coba kalau kepala didorong, plong begini. Oh. Keluar kuda-kuda. Iya kan? Kepala soalnya.
abah kujak ada pernah melempang di kepala ya. Nah, lo kayak gitu. Ikam melempang di kepala ya. Kelahir nah kira. Kepala dianggap mulia. Tapi ketika kita sujud, anggota yang dianggap mulia itu sekarang ditaruh di atas lantai, di bawah, ya, di tempat yang dipijak oleh kaki kita sebagai bentuk penghormatan dan sebagai wujud penghambaan juga penghinaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacaannya subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku yang maha tinggi, pian maha tinggi, maha luhur ya Allah. Nih ulunna orang nang rendah, makanya sujud. Ingatkan itu dalam sujud supaya khusyuk salatnya. Subhana rabbiyal a'la, ingatkan ketinggian Allah, keagungan keluhurannya, dan ingat kehinaan kita. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah, barang sadang mengenali dirinya maka sungguh dia akan mengenali Tuhannya. Jika seorang hamba mengenali bahwa dirinya itu hina, dia akan sadar di balik kehinaannya itu ada yang maha tinggi, maha mulia. Di balik kerendahannya ada yang maha tinggi. Di balik ketidakmampuannya ada yang maha mampu. Sadarilah, kenalilah bahwa diri kita ini hina, diri kita ini rendah, diri kita ini lemah. Maka kita akan mengenali bahwa Allah yang mulia, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha kuat. Mudah kan memahami konteks man arafa nafsah faqad arafa rabbah? Kalau usah dibelat-belit darah, angin, darah, sum-sum tulang, angin, air, api, apa tanah, uriah, tambuniah, darahiah, camariah. Wah, kepanjangan. Kasihan yang dengar kepanjangan. Ya. Orang yang ringkas-ringkas dibikin panjang sama dia. Oh, ini isinya ini. Iya, isi-isi ya. Iya, isi. Ya Allah. Itu. Paham ya? Kemudian bangun dari ruku disunahkan untuk mengucap sami'allahu liman hamidah. Sambil mengangkat kedua tangan kita. Ya. Kembalikan ke posisi semula sewaktu kita mengangkat takbiratul ihram. Hanya saja ada sebagian yang mengatakan agak direndahkan sedikit daripada ketika kita takbiratul ihram supaya ada beda. Sami'allahu liman hamidah. Mulai mengangkat tangannya itu dari sejak mulai kita menggerakkan badan untuk mengangkatnya kepada i'tidal, dari situ kita mulai mengangkat tangan. Jangan sudah sami'allahu liman hamidah, ada yang kayak gitu. Padahal apa? Dari mulai mengangkat ke badan kita menuju i'tidal, tangan juga diangkat. Jadi sami'allahu liman hamidah, agak rendahkan sedikit daripada ketika kita sedang takbiratul ihram. Rabbana lakal hamdu. Paham? Ini ada enggak ini? Sami'allahu liman hamidah, berdudi. Angkat tangannya. Ya, ala kulli hal dapat sih pahala mengangkat tangan, tapi tidak sesempurna ketika kita mengangkat badan langsung tangannya juga diangkat. Ya, bedalah pahalanya ya. Yang itu dapat 70, yang ini dapat 100. Begitu kan? 100. Lumayan 30 selisihnya. Sunnah. Kenapa ya? Kok yang lain ketika kita mau pindah dari rukun ke rukun sunnah membaca takbir, sehingga disebut dengan takbiratul intiqal. Karena banyak disebut takbiratul intiqalat, yaitu takbir perpindahan dari qiyam ke ruku takbir, dari i'tidal ke sujud takbir, dari sujud duduk ke antara dua sujud takbir, kemudian menuju rokaat selanjutnya takbir. Kenapa ya bangun dari ruku kok sami'allahu liman hamidah sendiri, beda dengan yang lainnya, beda daripada rukun-rukun lain? Kenapa? Di dalam Hasyiatul Baijuri dan kitab-kitab fikih lain disebutkan riwayatnya itu begini katanya. Berawal dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, ketika beliau akan pergi ke masjid ingin sholat berjamaah bersama Nabi,
Tiba-tiba beliau melihat ada orang tua di depannya. Karena Sayyidina Abu Bakar tidak ingin mendahului orang tua itu, maka beliau pun tetap berjalan di belakang orang tua tadi karena menjaga adab. Wah, kayak apa orang bahari, sahabat bahari itu adabnya lawan orang tua luar biasa. Kada kayak kan anak-anak ini kada tahu dibasa. Ya Allah. Kalau orang tua itu adab Sayyidina Abu Bakar itu, ada orang tua di depannya. Diam. Orang tua jalan bisa cepat enggak? Namanya orang tua aja. Ya Sayyidina Abu Bakar akhir, ya Allah, gimana ini nih, mau apa ini, Rasulullah sudah komat lagi, ya Allah, kata Sayyidina Abu Bakar nih, mau dibalap takut galil adab sama orang tua ini. Subhanallah, adab Sayyidina Abu Bakar, bayangkan. Akhirnya pas orang tua tadi sudah lewat, baru Sayyidina Abu Bakar bergegas pergi ke masjid dan mendapati Nabi Muhammad masih ruku, maka Sayyidina Abu Bakar senang langsung mengucap alhamdulillah. Karena apa? Karena beliau masih sempat mendapatkan rakaat salat satu rakaat bersama Nabi. Karena makmum kalau masih sempat ruku bersama imam, dia dapat satu rakaat. Ya. Orang masbuk lalu takbir, langsung ruku bersama imam dan tumaninah, dapat satu rakaat. Enggak usah ditambah lagi nanti. Tapi saya enggak baca Fatihah, Habib. Imam yang tanggung Fatihahnya. Karena kamu masbuk dan kamu mendapati ruku bersama imam, berarti kamu dapat satu rakaat. Sayyidina Abu Bakar begitu, langsung beliau mengucap alhamdulillah, artinya tidak ketinggalan satu rakaat bersama Nabi, langsung takbir dan ruku bersama Nabi. Tiba-tiba ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat tubuhnya menuju i'tidal, Jibril turun dan mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Apa kata Jibril? Allah mendengar bagi orang yang memujinya. Siapa orang yang memujinya tadi? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Rasul enggak tahu siapa tadinya, kan di belakang. Sudah salam, Nabi bertanya, siapa tadi yang mengucap alhamdulillah? Sayyidina Abu Bakar mengangkat tangan, ulun ya Rasul. Sudah, nanti kalau bangun dari rukuk baca sami Allahu liman hamidah. Sampai detik ini diabadikan kalimat itu berkat siapa? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Terus ada yang mau nyaci maki Sayyidina Abu Bakar, dibilang murtad. Naudzubillah, ente yang murtad kali. Emang ada Bib yang nyaci maki sahabat? Ada. Mudah-mudahan kada sampai ke sini alirannya. Amin. Ada aliran gitu, ada. Jangankan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidatina Aisyah, istri Nabi, nang serumah lawan Nabi, seranjang lawan Nabi, dipadahkannya murtadah. Ada ajaran itu. Nah, makanya kita dah harus terbuka, biar kita tahu. Ya, jangan bagai katak di dalam tempurung, di situ aja kada tahu kabar orang di luar sana. Kada perlu tahu, perlu. Untuk apa? Untuk bisa mengantisipasi, menghindari. Arab tushar la lishar walakin ditawakkih. Aku mengetahui kejahatan bukan untuk melakukannya, tapi untuk mengantisipasinya, mengawasinya agar tidak terjerumus ke sana. Kalau kita tidak tahu, tidak menutup kemungkinan kalau datang kita bakal terpengaruh nanti. Karena mereka banyak senjatanya untuk membuat orang awam terpengaruh. Akhirnya dipadahkan Sayyidina Abu Bakar merampas tanah warisan Siti Fatimah. Sayyidina Abu Bakar dipadah merampas kekhilafahan dari tangan Sayyidina Ali. Akhirnya dihina Sayyidina Abu Bakar melalui memuji Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah. Akhirnya yang dengar dan tidak paham sejarah beunggut, bujur juale, berarti Abu Bakar ini jahat. Ya Allah, jahat. Kalau Sayyidina Abu Bakar jahat, enggak ada orang baik di dunia ini. Iya. Orang sebaiknya bawa ke dalam jahat, berarti enggak ada yang baik di dunia ini. Naudzubillah. Ada aliran yang kayak gitu. Mudah-mudahan kita dilindungi daripada aliran yang seperti ini. Orang hebat, bahkan persahabatan Sayyidina Abu Bakar itu di dalam Al-Qur'an langsung disebutkan, idhuma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Ketika Nabi berkata kepada sahabatnya di Goha Sur, ya, di Goha Sur bukan Hira, di Goha Sur,
Ketika Nabi berkata kepada sahabatnya, "La tahzan, jangan kamu bersedih, innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama kita." Siapa sahabatnya yang dimaksud? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tidak ada sahabat Nabi yang persahabatannya itu langsung Allah yang sebutkan dalam Al-Qur'an kecuali Sayyidina Abu Bakar. Sehingga ada yang mengatakan orang yang mengingkari persahabatan Sayyidina Abu Bakar dikhawatirkan dia bisa murtad nanti. Kenapa? Karena sama dengan mengingkari ayat Qur'an. Hati-hati, jangan sembarangan nyaci maki Sayyidina Abu Bakar. Sami Allahu liman hamidah itu ada karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, itu kita ucapkan ketika bangkit daripada ruku menuju i'tidal. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil amahi tamin syai'in ba'du. Itu yang panjangnya. Ada lagi yang lebih panjang dari itu. Ahlus sana'i wal majdi wa kulluna laka 'abdun. Ahlus sana'i wal majdi wa kulluna laka 'abdun la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la radda lima qadait wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Itu yang panjangnya itu. Makanya biasanya kok panjang ya, ada sebahagian imam ketika dia i'tidal itu lama. Kita sampai sami Allahu liman hamidah saja, dia kok lama? Karena dia membaca yang panjangnya itu. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi. Mil as-samawati wa mil al-ard. Wa mil amashita min syai'in ba'd. Ahakku ma qala al-abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la radda lima qadait wa la yanfa'u dzal jaddi min dzal jadd. Sudah, panjang ya? Panjang. Nanti hafalnya apa? Sampai Allahu liman hamidah ya, enggak apa-apa. Sampai Rabbana lakal hamdu ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Iya, kalau enggak bisa yang panjang. Ya kalau bisa dihafalkan ya hafalkan. Bagus lagi, tambah bagus, tambah sempurna. Siapa beb yang sunnah mengucap itu? Imam dan makmum, dua-duanya. Ketika sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran sampai akhir, makmum sama Allahu liman hamidah juga. Ini enggak, imam sami Allahu liman hamidah, pas makmum Rabbana lakal hamdu. Malas banget cuma bilang sami Allahu liman hamidah. Itu di Mekah biasanya begitu. Melihat di TV, itu berguru sama TV ya. Itu kan mubaliknya, bukan imamnya yang baca yang Rabbana lakal hamd. Itu kan mubalik. Mubalik itu yang menyampaikan apa namanya takbir intiqal kepada makmum yang ada di belakang. Dulu Nabi begitu, ketika jamaah banyak maka Nabi pakai mubalik biasanya. Ya, mubalik itu adalah orang yang menirukan suara imam tujuannya untuk menyampaikan kepada makmum yang ada di belakang karena kemungkinan tidak mendengar suara imam. Sekarang sudah ada mikrofon, kayaknya nggak usah pakai mubalik pun nggak apa-apa. Hebat daripada mubalik ini mikrofon ini ya, sampai jarak 100 meter aja kedengeran. Ini kedengeran nih suara kita ini, lebih dari 100 meter jangkauannya ya. Radius berapa nih? 1 kilo mendengar aja. Nah, mudah-mudahan ya nang mendengar tuh mau memakai juga. Nah, ada nang supan rajin tulak ke majelis mendengarkan tungut. Nah, bagus hakun mendengarkan daripada wah ketawaan. Mendengarkan enggak ada, padahal kedengaran aja. Nah, kedengaran tapi kada mendengar. Ini ngarannya nih, mendengar tapi kada mendengar. Mudah-mudahan kita seberatan dapat hidayah insyaallah, amin. Jadi sunnah membaca sami Allahu liman hamidah, imam dan makmum ya, dua-duanya sunnah baca itu. Jangan Rabbana lakal hamdunya saja mentang-mentang jadi makmum, enggak. Tetap sami Allahu liman hamidah, imam dan makmum baca seperti itu. Paham? Wa yatma'inna fihi wujuban hatta taskuna a'dha'uh. Dan tuma'ninah padanya ruku tadi, ini tuma'ninah wajib di dalam ruku, wujuban wajib, hatta taskuna a'dha'uh, sehingga berdiam tenang anggotanya di dalam ruku. Baru i'tidal tadi sami Allahu liman hamidah. Itu syaratnya ruku tuma'ninah di dalamnya. Arti tuma'ninah itu adalah as-sukunu ba'dal harakati biqadri subhanallah. Itu berdiam setelah bergerak. Kan kita tadinya berdiri, bergerak dulu kan menuju ruku, berdiam dulu.
setelah bergerak berdiri menuju ruku tadi, berdiam dulu. Kadar apa? Kadar mengucap subhanallah. Tidak cepat, tidak lambat. Baru i'tidal. Itu paling sedikitnya tumakninah. Jangan kayak ayam mematuk beras. Itu enggak ada jeda, enggak ada tumakninah sama sekali, tidak sah sholatnya. Begitu mazhab kita Syafi'i. Ya akhirnya kayak ayam matuk beras. Kalau gitu sholat tarawih 7 menit selesai. Sholat tarawihnya kayak ayam matuk beras. Allahu akbar. Waduh. Ini main-main apa sholat ini? Kita enggak usah ngelihat orang sholat kayak gitu. Ngelihat TV aja, video itu kan ada slow-nya, slow motion ya sebenarnya. Kalau percepat itu apa namanya? Ini Rudi yang ahlinya nih. Apa? Pas ya, pas motion gitu. Iya, coba di pas motion. Gimana bentuknya? Kalau lucu kayak Kemos. Tahu Kemos? Kisah Mustahil. Kartun. Iya, kartun. Kemos, orang mari Kemos Kisah Mustahil. Nah, iya, Kemos tuh kisah mustahil. Masa jatuh dari gunung masih hidup Tom and Jerry. Masuk dalam mesin cuci digiling-giling. Potong-potong tubuhnya hidup lagi. Kan Kemos kisah mustahil itu. Nah, jadi begitu ya. Hah? Jangan cepat-cepat, tumakninah itu wajib hukumnya. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita lanjutkan kepada rukun yang berikutnya di pelajaran yang akan datang. Thumma al-i'tidalu wa yatma'innu fihi wujuban, wallahu a'lamu bissawab. Ada pertanyaan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kalau bacaan makmum tidak fasih atau tidak pas, tapi bacaan imam yang fasih, apa bisa menutupi bacaan makmum? Ya. Makmum yang tidak fasih bacaannya wajib belajar. Tapi masih proses, enggak apa-apa. Salat seadanya, sebisanya. Walaupun dia masih alsak, walaupun dia masih arat seperti yang tadi disebutkan, gak apa-apa, tetap dia sholat seadanya, tapi dia tetap berkewajiban untuk belajar. Begitu, sambil sholat sambil belajar, gak apa-apa, tetap teruskan. Walaupun dia sholat sendirian, tetap sah sholatnya. Ya, apalagi kalau berjamaah, tambah bagus lagi, biar sempurna. Jadi jangan berkecil hati lantaran bacaan masih belum fasih lalu tidak sholat. Oh jangan, dosa ini. Ya, jadi siru ilallahi urujan wa makasira wala tantadziru sihhata fa innam tidara sihhati batalah. Kata Ibnu Rabi', siru ilallahi urujan wa makasira, berjalanlah menuju Allah itu dalam keadaan tertatih-tatih dan sempoyongan, dalam keadaan pincang dan sempoyongan. Dah, berjalanlah seadanya kamu. Wala tantadziru sihhah, jangan menunggu sehat. Fa'innam tidara sihhati batalah, karena menunggu sehat itu adalah kesia-siaan belaka. Hah? Ulun masih riget pang lagi nah kadawani lagi hadir ke majelis. Justru ente riget itu dibawa ke majelis supaya bersih. Banyak itu ulun kada anu kali kada kawas sembahyang lagi nah, banyak riget banyak dosa. Loh, kalau ente banyak dosa terus enggak sembahyang, tambah banyak. Orang kalau banyak dosa bawa sembahyang supaya runtuh dosa-dosanya. Banyak yang kayak gitu kadang beralasan enggak sholat, enggak mau ke majelis karena merasa banyak dosa. Justru yang merasa banyak dosa itu dibawa ke tempat-tempat baik biar dosanya hancur, luluh lantak. Begitu, bukan malah dijauhi, salah. Ya udah, baca sebisanya, gak apa-apa, sambil belajar. Ada pertanyaan lain? Asal jangan jadi imam ya. Udah tahu gak bisa gak jadi imam saya. Jangan ya, tahu diri lah gitu. Bagaimana hukum over kredit rumah atau mobil, bagaimana akadnya? Iya. Over kredit ya akad B, jual beli sama orang dia membeli rumah atau membeli sepeda motor, itu kan akadnya jual beli. Kalau sudah akad jual beli berarti milik dia kan sekarang sepeda motornya, rumahnya. Lalu dia jual lagi tapi dengan membayar uang yang disepakati dan meneruskan bulanan, nggak apa-apa, akad saja seperti biasa. Anggaplah pelunasannya dengan melunasi bulanan yang disepakati oleh pihak pembeli pertama dengan pihak
pendanaan. Iya. Iya, pendanaan finansial ya. Ya sudah, gitu aja. Sah, enggak apa-apa. Akad B, akad jual beli, tetap akad jual beli yang muajjal. Muajjal, bukan muajjal. Muajjal itu cash, kalau muajjal itu kredit. Paham? Diangsur. Boleh, enggak apa-apa. Halas. Nah. Tapi ingat ya, kalau kita jual beli kredit dan kita memerlukan pihak ketiga, pendanaan, leasing, finansial, itu akadnya jangan dengan pihak dealer atau jangan dengan pihak developer perumahan, jangan, tapi dengan pendanaannya kita. Jadi bagaimana caranya? Si pendanaan beli dulu mobilnya dengan pihak dealer, akad dan dipegang. Setelah akad dan dipegang, sekarang milik pendanaan kan mobil. Nah, kita ke pendanaan akad jual beli. Jadi selama ini kita bayar bulanan, bukan bayar utang namanya, tapi bayar bulanan mobil itu. Jadi tidak dihukumi riba. Tapi kalau seandainya pihak pendanaan membelikan mobil itu kepada siapa? Kepada dealer, untuk kita dengan meminjami uangnya itu, lalu kita membayar kepadanya, berarti kita bayar utang dong. Dia melunasi hanya 130 juta. Kita bayar sama dia dengan berangsur, di total bisa jadi 200 juta. Berarti 70 jutanya riba. Hati-hati, salah akad, salah juga nanti hukumnya. Bahaya. Sama juga dengan perumahan. Jadi kita akadnya dengan pihak pendanaannya. Di leasing mana dia? Ya, di situ kita nanti mengadakan akad. Kecuali pihak developernya sendiri yang menampung pendanaan semuanya. Artinya tidak usah ada pinjaman dari pendanaan, tidak melibatkan orang ketiga, langsung kami pihak developer yang menyiapkan unit, dan kamu tinggal bayar DP, angsurannya dibayar setiap bulan sekian kali sekian bulan atau kali sekian tahun. Enggak apa-apa. Berarti itu tidak melibatkan pendanaan. Udah beres, enggak ada masalah. Kelas ya. Dah. Fatihah bil qabul tamam bil usul ila hadratir rasul Abi Bakar Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam al-Fatihah. Allahumma shalli ala bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربنا علمنا الذي ينفعنا، ربنا فقهنا وفقه أهلنا وقرامة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر برضا منك العيون. رضي عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل من اغفر واستر، أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى مصطفى، من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، وجعلنا ممن سارعوا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Demikian tadi ilmu-ilmu yang sangat bermanfaat yang telah kita dengarkan. Kita ucapkan terima kasih kepada Al-Habib, guru kita Al-Habib Ibrahim As-Sagat. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan menambah ilmu kita. Amin ya Rabbal Alamin. Demikian majelis kita pada malam hari ini. Salah dan hilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.